CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlai hna. Kum 2023 February 22 zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlet khomi kan rak chim lai. Chin National Army CNA in ralkap pakhat nunnak a liam. Chin National Army CNA in ralkap ṭuan lio Aung Naing nih pafa damlonak in Kachin ram ah mual a kan liamtak tiah theih a si. Amah Aung Naing hi kum 27 a si i ram le miphun ca dothlennak ah aa zuam cuahmah lio nizan February ni 21 ah a kan liamtak hi a si. A kan liamtakmi Aung Naing hi Chin ramkulh Palawa khuami a si tiah theih a si. Ashu hriamtlai le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Minhla peng Minlangkung khua ah a rak lutmi sac ralkap pawl cu Ashu Chin Defense Force ACDF le PDF phufonh nih an kah hna i sac ralkap pahnih an thi tiah ACDF nih an thanh. February ni 20 zinglei sumlam 9:40 hrawng ah ACDF le thlanglei Magway PDF, chaklei Minhla PDF phufonh hna nih Minlungkung khua ah sac ralkap pawl cu an kah hna hi a si. Kahdohnak chungah sac ralkap pahnih an thi i mipi hriamtlai phufonh lei an him tiah theih a si. Nga zun kahdohnak ah sac ralbawi tal in pali an thi. Mandalay ramṭhen, Ngazun peng, Tanci khua, February 21 zan sumlam 7 hrawng ah mingiat ding in aa chawkmi sac ralkap pawl cu PDF phu hna nih an kah hna i sac ralkap lei in captain pakhat tal in pali an thi. Paruk fak ngai in an i hliam tiah Ngazun PDF nih an thanh. Ngazun peng Thachin khua High School sianginn ah hmunhma a khuarmi sac ralkap chungin pahra cu mingiat ding in an rak chuak i khualaifang para pawng an phak ah PDF phufonh nih an kah hna i minute 20 tluk kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kahdohnak chungah Ngazun peng PDF, TGYF U Guerrilla Counter, LPDF MNPDF Minge, Minyan pengkomh Battalion 6 le Chausi pengkomh PDF phufonh hna bawm in sac ralkap pawl an kah hna hi a si tiah theih a si. Wallet PDF chungtel 16 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Wallet peng hrambunh PDF phu a simi Wallet Jesus Special Task Force chungtel 19 cu February 18 thawk in NUG kuttang Wallet peng mipi himnak phu nih an tlaih hna tiah Wallet Jesus Special Task Force sin in thawngtheih a si. February 18 ah tualchung mino 16 le nu pathum tlaih an tong i February 19 ah nu pahnih le pa pakhat an luat nain a dang 16 cu an hrem rih ko hna tiah theih a si. Anmah hna cu NUG kuttang Shwebu pengkomh Battalion 2 nih an tlaih hna hi a si i phukhat le phukhat atu bantuk in tlaihkhihnak kong he pehtlaih in upa hna nih kan tawlrelpiak hna seh tiah an chim. Shwebu pengkomh Battalion 2 rianngeitu nih sualnak pakhat he pehtlaih in kan tlaih hna hi a si i nuhrin covo he aa tlak tein bia kan hal hna tiah RFA ah a chim. Wallet Jesus Special Task Force cu NUG kuttang PDF phu a si lo i Wallet peng hrambunh hriamtlai phu pakhat a si ve. Sac ralkap nih Indo le King U peng khuate ah hriamngan an kah ruangah tualchungmi paruk hliamhma an pu. Sagaing ramṭhen Indo peng khuate cu sac ralkap nih hriamngan in an kah caah tualchungmi pali hliamhma an pu tiah Indo Revolution RF phu sin in theih a si. February ni 21 zing sumlam 11 hrawng ah Indo khua thlanglei Yakha tlangpar ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih hriamngan in an kah hna caah Muyu le Caw khua ah hriamngan kuan a tla tiah theih a si. Sac hriamngan kuan in Caw khuami pitar kum 78, kum 24 tluk le kum 10 tluk pa pahnih le Muyu khuami kum 40 tluk nu pakhat hna cu an ke, an keng, an lu le an or ah hliamhma an pu. Muyu khua inn pakhat le Caw khua inn pathum zong an rawk tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in February ni 21 san 18 hrawng ah Khing U peng Inn Pangkwe khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap le Pyusawṭi nih Innpa khua chungah 60 mm hriamngan in an kah caah kum 60 leng pitar pakhat le kum 30 tluk pakhat hliamhma an pu tiah King U Special Force Organization KSO phu sin in theih a si. Kawlin le Minhla ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi, tamhliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kawlin peng ah sac ralkap le mipi vengtu phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei tam hliam an tuar tiah Kawlin Revolution KR phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 17 zing 19 hrawng ah Kawlin peng Ṭawngbuluk khua Phaya Ṭaungru pawng ah Kuṭawngbo in a rak chuakmi sac rallam sia ralkap number 363 i thazaang 52 le mipi vengtu phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei hliam a tuarmi an tam tiah theih a si. Sac ralkap 17 an thi an timi hi anmah ralkap lei nih an thanhmi thawng a si. A tak ahcun 30 hrawng an si lai tiah mipi vengtu phu nih an fehter tiah Kawlin Revolution KR phu i ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak cu Kawlin peng Battalion 1, Kawlin PDF phu le Chopita Taine PDF phu pawl i fonh in an domi hna a si tiah theih a si. Cun February ni 20 zing 9:40 hrawng ah Magway ramṭhen Minhla peng Melungkung khua ah rallam a sialmi sac ralkap cu PDF ṭangṭi phu nih an doh hna i sac ralkap pahnih an thi tiah Southern Magway People Defense for Magway phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu sac rallam sial dohnak ah SMPDF, UMHPDF le ASCDF phu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. Kanpalu peng Memun khua mei a khangtu sac ralkap cu PDF phu nih an doh hna i sac ralbawi pahnih tal in pathum an thi. Sagaing ramṭhen Kanpalu peng Memun khua mei a khangtu sac ralkap cu PDF phu nih an doh hna i sac ralbawi pahnih tal in pathum an thi tiah Kanpalu PDF phu i pakhat nih a chim. February 19 Kanpalu peng Memun khua cu mei a khangmi sac rallam sial ralkap thazaang 120 cu PDF phu nih an doh hna i sac ralkap lei in ralbawi pahnih tal in pathum an thi tiah theih a si. Sac ralkap cu Memun khua ah luh in February 18 ni ah inn pakhat an khangh. February 19 ahcun Memun khua ah a ummi inn dong 200 leng cu sac ralkap nih meikhangh hram an thawk i mipi vengtu phu zong nih khualeng in kan kulh hna i sac ralkap cu kan doh hna. Monywa Namakha in helicopter pakhat a ra i kahdohnak chungah a thimi sac ralbawi pahnih i an ruak cu an rak thiar. Cun a tangmi sac ralkap pakhat i a ruak cu mei an khang tiah mipi vengtu phu i pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Kanbalu peng, Temin Tamam phu le Kanbalu peng, Buliyong vawlei tang Kerala phu tal in ṭangṭi phu pasarih i fonh in an domi hna a si tiah theih a si. Yangon ramṭhen Chief Minister Phyu Min Ting cu sac nih tangka in dantatnak an tuah. Sac nih Section 130A in taza an cuaimi Yangon ramṭhen Chief Minister Phyu Min Ting cu February ni 17 ah Dagon peng biaceihzung nih kyat 10,000 liam ding in bia an khiahpiak tiah theih a si. NLD Central Committee chungtel Phyu Min Ting cu kum 2000 le kum 22 thimnak lio ah phungning loin nawlngeihnak hmannak upadi 1308 in sac nih taza an cuai tiah theih a si. Phyu Min Ting cu biaceih zung nih bia an khiahpiak caan hi minute 5 lawng a rau i cu hnu ah ralkap le palik nih an kalpi colh. Taza an cuainak section hi tangka liamter le thong kum thum tiang thlak khawh ding upadi a si ko nain annih cu tangka lawng an liamter tiah shini pakhat nih cun a chim. Phyu Min Ting cu sac nih nawlngeihnak an lak kum 2021 February nikhat zinglei ah an rak tlaih. Cun sac chimphuannak nawlngeitu Zaw Min Htun nih biaceih zung nih tangka lawng an liamternak kong cu a dik ko tiah a chim. Kum 2021 October nikhat ah Aung San Suu Kyi cu sui cuai hra le dollar 6,000 ka rak pek ko tiah Phyu Min Ting pumpak in a rak chim. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.